นนี้คือเรือนยุ่นของอิตาลีอยู่ที่โรมมันเป็นเกรด A มองเข้าไปแต่ว่ายังไม่ทันได้เข้าห้องเขามีให้คนนั่งรอถ่ายหาอยู่หากินเป็นอาหารการกินนั่นนี่หลายสิ่งหลายอย่างเสื้อผ้าหน้าแพร่ของอยู่ของกินนั่งถ่ายสบายน่าสุด Attenzione, modifica dell'uscita d'imbarco. Il volo Ryanair 9633 in partenza per Vone partirà dall'uscita A6. Happen what no good Attention please, no. Gate change. What's that Ryanair flight 9633 to Finland for departing gate A6. GoPro stop recording. This is the Rome airport. CDG. No, not CDG. FCO airport. It's huge. We are in the terminal A. Has lots of upstairs. This is just kind of lounge area that you can sit around, buy stuff, and go up there. There's a restaurant. You can eat and all that thing. There's big board for you checking your flights, and then you can go to the gate A, blah blah blah, whatever. So that's what it is. This is just only the A section of the park, the gate. It is huge. You still want to go see? You still want to go see? Up there too? Yeah. Or you still want to go see that restaurant? Where's mommy? I think she's the dog too. Fan, right? เขาไปไหนวะเขาไปเลาะอ้าวไปไปป่าท้าได้จังว่าเป็นแบบขับรถเมียว Let's go see what they have. They have toy section. This is in the toy section, perfume section. They also have candy section, brand name perfume too. What they got? Wine. ซื้อยังซื้อน้ำมังนาวะเรียนเติมมังนาว เมืองเราอันดับเบิลแอค500งามเนาะ500โอ้ก็เห็นเขาว่าช็อกโกแลตอยู่นี่มันแซ่บไหวแล้วกับช็อกโกแลตเขาว่าแซ่บอ่ะน้องเอาว่าเพิ่นได้น้องเอาว่าลองมาดูบ่ไออยู่perfume ก็มีหลายจะบ่ยังบ่ลูกกับสเต็ก No ไปซอกกระแลมไปซอกกระแลม กระแลมนี่ใช้ได้บ่ โอ้อยู่อัพสเตย์บ่มีมันลูก ไป upstairs ไป Okay, this is Y section. So let's go upstairs. They even have food section. What is this? Iberian ham.
Huh? Iberian ham. Is it edible? Yeah. Very dry ham. Holy. Okay, let's go up there. Let's see what we have. We want to go buy ice cream. But we'll see. So like I said, this is not really your gate yet. This is just only the lounge part, something like that. Yeah, so there it is. Italy, not Italy, Italy. Here's ice cream, baby. This is almost like the same one that we have. This is Italian ice cream. This is more like a dessert. Oh, that looks good though. Heavy stuff. Sandwich. You want to go all the way? That's it? This is more cafe, coffee kind of thing. Whoa. Pizza. What is it? They have here hot dog. Street food. Oh, street food. Okay, I think it's the only place for ice cream. Yeah? What is this? This is pasta. You want pasta? Passionate people cooking behind this wall.
go get ice cream with that. Cái nhang với bưng con món Ice cream này. con quán nó bị sệt à, này này này, Nè, luộc cho nè.นี่นะเป็นเซฟกันเลย ยังว่าจะแซ่บนะยังว่านี่ก็แซ่บนี่ก็แซ่บ เอาลูกพอเจ้าแล้วมาเลย